asong ahin, Tirpi ahin pen kardom nangpirilo, dan Daipu ahin pen nangtum aphan kardom pajirlo. Di pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang nelitum isi a-theme ke-en pon pensi klem nang pu nelitum cheparai ponlo. Labang ke jutang, lammet lapen ingdeng pensi khei rengji. La kethom alamthe pen nelitum pining abang ke isi a-theme ason en ponlo. Lasi non laso arong aje mesen pen kepajun ponji aphan pura, mo pen thanlo, 31 along tina arong, havar amei along tame, hadak ameiphu kongchunbang lapen alangtum along keklem chepadu atum an pen chenglok, hadak Tirikam amei ameiphu kongchunbang chenglok keklem cherap atum an tame keklem chepadu pikpik nelitum theklonglo, social media kadun theklong. Lasi alangtum kadokave aphan ta nelitum ahin pen alangtum aphan choro parpiklo. Lapen anpar abang ke ilitum ke laso arong aje abang ke aphrang ta chethanlo. Lake Karbi an te kachingrumji adim ke laso arong aje helo, lapen la tang aklam along helo. So dak ke thangnat party alam avelo, lapen dhorom alam avelo. Laso ateng pensi non itum chetheklonglo, asitin song keja, political asong, non political asong keja atum non, abangphu bangphi do-an sitame dak kacherapdun dolo pusi neli ning thelo. Lapen abang ke anpar ke itum non kacharibom council pen sitame ilitum aphan akerap nangpidunlo, CEM, MP, MLA, MAC, board chairman do-an sitame along along latum ta methang methang area along, EM do-an methang methang havar along latum ta kacherapdun theklong. Mane ke amethang EM masi hadak Tirikam amei ameiphu kedeng nung ta do. Mane ke MAC abangsi Tirikam ameiphu kedeng nung ta do. Lasonsi ladak abang ke itum council non kedo ke charipon atum ta kerap itum aphan dunlo. Lo, lasi alangtum kadokave aphan ta itum ahin pen lo. Lapen anpar abang ke ladak itum along keklem kedam riso ejang aphan tame kacherapdun theklong. Lasi riso ejang kadokave aphan tame choro parpiklo. Lapen anpar abang ke ladak itum along chokamar, employees atum ta non birta kelong ateng te la employees atum ta amethang methang ajakong pen chirung cherek along, lapen alam nong-e kepajir along an tame alanglitum ipidun. Mane ke apo amen, mane ke apei a-memorial lason pen ke chipidun, lasonsi nong-e angdeng an tame non thang sungsepin pensi along tin havar amei atum ta lasonsi klempon ko birta longlo, si alangtum ta chorolo. Lapen anpar abang ke pining abang ke aton tin kepachirung nangji pu alam ta itum chingvai do. Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan itum arnisi dak chehangpetlo, SGB kadokave aphan chehangpetlo. Chingvai pon ramsarlo, si alanglitum tame laso arong aje mesen pen kepajun ponji aphan kedamtang aningkan ta cherapdun, dak pining ansusi cherapdun thupo pu alamthe, pacherap nangji pu alamthe chingvai ponsi alangtum tame along tin arong amekar atum ta kachipinthak dolo. Pen chirung cherek tame along tin pen laso chirung cherek ta dolo, itum along lo si. Hai kadokave asai angdeng kepajun ponji aphan la rong asar atum aphan tame nangcherapdun, sorry, amra atum aphan tame nangcherapdun, kadokave ta la don mekar atum ta lahai nangchirung cherapdun apot puthot alangtum kadokave aphan ta choro pon dun. Ahoklo, kedure kedo non ta tangka maha dihin ahin kedure kedo laso abang arjonglo. Tame chuningri tu lethot abang ke ilitum jonghe le dihin anatthu siksak pusitame, apor le dure pusitame, itum la jutang, lammet, ingdeng sumpot lahai la ave pute itum khei araje, identity pu abang ke avedetji le itum vet theklong, lasi jonghe le itum dure pusitame, Laso arong aje mesen pen kepachunji along ke itum kadokave aphan asose cherap pon thu bom nanglang pusi choningri dun thulo. Lapen anpar abang ke laso arong aje sek angtan kecharli dam ariso ejang atum, college, university, Karbi Anglong angtan pen kecharli dun. Asitame laso arong aje ahut abang ke kesang arni lo, holiday ason kipi do, national holiday. Lasi la isi ke alang man aphan nang kethurmi ariso ejang atum an tame laso arong aje along methang methang havar along cherap dun pute asose mepo. Kedamtang ta kacherap dun theklonglo, ta non ta asose cherap dun bomi aphansi alangtum aphan ta choningrilo. Athe abang ke lahai ajutang along non pen la kecharli bom puta cherap dun bombe pute mo thekthu ser ma mo degree kadokave nangpass lap aphi tame itum hala khei kachinghon aning abang. Laso kepathapji aphan itum la jutang kachinghon pensi cheng pon nangpo. Lahelo. Lasi laso arong aje non ketheklong ke mesen pen chunpo. Lasi ko amse mesen pen pachunji aphan arnam arni ano tame chardom pulo. Lapen laso along nelitum isi ni alam kelong ateng pen, reports kelong ateng pen, itum a-society along he, itum a-homaj along he, atomon kejap do. Lahai nelitum pon nangji, pachethang pon awareness, mane than pachini pon nangji. Labang ke drugs kecho, pen la angkrim kachepi, lapen lason aot langno, lahai kadokave aphai, kechoklem aphai kebak, wa abang, along along ahavar pen ta birta nangpale dam si, laso festival ahut, arong aje ahut, along pin along ta lahai alamthe pon nangji, alamthe ta nelitum arong do, si la ta itum chethan ponlo, labang aholo pon nangpo, ilitum ave, la non kethurmi ave along kadokave aphan kali ta la isi a-section atum. La drugs ahin ta, mo anta itum chepajok ne la drugs kecho pen ta, laso along aphan laso along awareness alamthe itum pon nangji. Lapen lahai HIV, ta ho, AIDS lahai positive ta non a-result ke-test an ke, non along along tame laso report ateng te positive, laso abang dopik tanglo. Labang itum khei aphan here meme. Lasi lake dambom asonlo. Athe abang lahai ave, non kethurmi ave, itum jongsi hala pu na jongsi dam thurong, pulote itum khei next generation amatlo leadership kipipo, lahai a-position, lahai alamthe abangsi, mane itum charju meme, mane khei aphan isi phere meme, ingring meme, laso atomon dokoklo, lasi lahai an tame ilitum aphan nangtum kado press media jirpo atum an tame laso amei atum kadokave lake bidi suri pidun rapdet si la halahai kematha asabo nangledunde pachat pachat ajirpo jirpi atum an tame itum than pakeng, than pare pon nangji. Alam ta nelitum longpin pon ai anda lata chethan ponlo. Lapen hala non keso kecholongdun tang atum tame, ha atum tame matha-o nangne. Athe non kachepame thui tame avarsai ta do. Non doctor atum nurse dak ta vang, doctor isi a-group atum vang, lasi laso doctor atum ta thanlo, OSD pune ko la medical along tin ta laso, la drugs kejutang atum, bako pine lahai ko pen HIV pine bemar kerutang atum tame, hala doctor atum pen si consult lo pute, halatum pen ako kachepame thui aphan avarsai do. Lasi la non la drugs kejutang ariso ejang atum tame, jongsi amethang si chechinilo ne ta drugs lelo apot ne chepame thupo, jongsi chebor-ilo pulote lahai doctor pen che consult nangpo. Ako chebor-i vek nangpo si nelitum la jutang asong ahin pen tame choningri dunlo. Si ahokpet abangke, apar abangke la jutang alamthe abangke itum mo hala dak si itum kelun kekam tame thekdun longpo. Kelun kekam pen chenglok, dak tomo, kadokave dak si chethanpo. Itum pining ke ehak atum aphan apur kimo alam ketok aso kachepate ta do. TCS along kachepaduk tang atum non ehak atum arnam arni keman tang ta dolo. Doctor Sarsing Terang ason pen chenglok, Pari Rongpi. Lahai atum akai alam ketok chepate ta do. Athe abang ke itum lahai atum bang chepaduk tang atum non la aphoto ta doren lo jo. Kadokave le hala non mada kachevoi tang ke Doctor Sring Terang, Pari Rongpi. Pen la kechengsi ke la Jona Sing Terang. Alam mani keman tang atum. Lahai atum anta itum non ove kimi atum ta latum alam akai alam muta hek pon bom nai pusi lahai ta kachepate pon ta. Te lahai atum itum ya ka kechari pon nai ta do hal pon kachepeduk. Jutang aphan non an itum laso aning, non ningkan 52 an non lelo. Si lahai alangtum kachepeduk tang alam si akam si non itum ngai pu klem lok chok. Si halatum kachepeduk tang atum aphan akai alamo anta itum charli pon thu nai thek pon nai pusi lahai itum pon lo. Kadang par lahai kedun kekam, charli kam pini lahai pon lake tu pon bom lo. Non ta lahai ta tu. Lasi apisi nangtum kadokave press media hajir po ye pu do an apa tame choro lo. Nangtum dak nelitum nangchehang ateng dan do nang apot. Si la nelitum alam, jutang asong alam, kita am si mesen ta nang pajithang pon ipo si. Konchun abang lo, mari kali tum aphan lo, maiphu aphan lo. Non jasemet abang ke la Karbi traditional manufacturer dress manufacturers atum abang lasi penang an abang itum hong pensi nang import tilo, hong pensi van tilo. Lasi la manufacturers atum aphan abang nangselam pitap, nangselam pipu lapuson dopik theklonglo Diphu market along sitame. Lasi latum jongsi itum na guidelines nangtum piji ason doma. Jongsi guidelines ateng pen jongsi nangklem pipedetpo tangte laso manufacturers atum aphan, suppliers atum aphan ban nangji ma mate kopine atum ason action ke-enji ason doma. Jadi, laso alam si non nangthan do pulo, ako nang nari lo mesen lo. Itum la mo kongchun bang mata paklang lo la itum atumi pu pon laso. Laso alo bang mane la Karbi Pindeng Ahi Amar. Itum dak weaving department do. Alangtum aku Teron Bey chairman lo. Secretary abang ke Bina Lekhi. So asan chong. Si itum la amar abang pangrum lo. East, West, Karbi ka. Laso amar. Like, ini amar dopik mati Karbi Anglong, from Surya, Amphar pen chenglok, hijab, dopik. Lasi lahai kadokave nelitum lasi seminar ta aphrang ta padolo ako la, chiblon thom ne aphrang ako nelitum dak seminar ta padolo. Dak nang lahai fashion designer atum anta hang ponlo, lapen la mo pen lo production center atum anta nang aphan itum la kachethang thang an thang hang ponlo. Lasi itum non market along, bazar along, hat along, kethek along abang ke, lapu ta plaksor, plaksor saide. Amang ta nangtum tap nangtum dun saide. Lasi lason si itum check dunde, udu nangte, itum aman abang, Karbi a, itum aman ni thenei ke poho. Hala poho abang plak pasor pasar, amir ta meme lo si lapu abang aphan kipi dun itum ta man peng pen kachohang, alu itum abang ta kechopi dun pute la ta itum ardi abang avedet. Si lahai tame itum la plaksor apoho ta lake aphrang ta kepen tanglo. Jor nangnelo pulo, sitame itum ta laso chingvai along pakake ko menmen. La kejor tame la kejor longle, matang ke aphi ke la ta jorjedetlo, nam hai den ma ako itum mai ni tingong ke aphi ke la ta kaprek ta, ma la pulang gong sa bisi ako en benangkok. Itum lahai alam dodok, lasi non itum abang chingvai pakka lo, lasi dapat thik vet lo non. Laso pensi, laso atum aphan itum non hangthupo. Hangthu esi lata, mane hala, komantu arni pensi plaksor jor longlelo mat, isi apor pipo tuk chiklo jon, mane, kripo bone. Laso abang hala production center atum an, ahemphu atum an hangpo, lapen la kejor kelang atum an ta hangpo. Si non pen abang ke laso ateng si thak nangpo, nang graph ni ta dak lo ho. Laso amir abang, amar abang, laso si thak nai mata dak, katu window lo mati nai. Hai lo. Si labang ahok lo nangli nangkari lam mesen lo, si labang angtan pen ta kepabang lo nai man itum. Lake kevek nangpo. Lapen bang aphan ta pavan longle dai pute itum ladak Karbi angbong. Ba itum tangka ma kedo atum la weaving center atum ko-an dolo ma, la itum chechini nangkokpo. Pavan longledet, bang aphan ta pathak longledet ma, ako itum nangputhai det na. Lahai itum pathak nangkok. Lapen anpar bang hala ador alam ta dokoklo. Anke itum ba jam non ador ke machine ke kiri. Ako itum non la festival ason rong aji dopik mati. Ahut ke lason ta pak kotrok le dor kali, pak phokep si nang, pak pharo si nang, pong ke la tangka pa ke so bihin ahin ta duri pong. Anke ador ke me aling si nang pong ke hala mo pen plak sor sor abang ke 80 rupees me longlok mati. Trong ke me longlok. Laso abang asabo itum market laso control laso abang asabo kachingvai pon lahai angdeng dolang hai. Dal kachingvai po. Seta la abang ke itum laso abang ke bave po la non so general lavar sun surong ai papdel lote damji lote itum laso ako hang dopo la. Kedo ke hang po hadak si itum la abang ke klem po, pangdak po. Lapen anpar abang ke laso keklem abang ke lake itum hala GI tag aphan ta laso ke si itum apply dam po. Athe non itum lahai amar itum Karbi lo dei lake, Karbi amar lo dei pu itum aphan anta register itum avelang anta. Government along pu itum commission avelang. Si lahai ta don itum la GI tag aphan si apply aphan si la anta. Apor ke nangkok lo tame la anta itum klem tangtang ke la anta. Klem nai pusi la klem ni po ni itum mathalo. Lapen hala GI tag aphan TV si kenai ba ba ko itum ihak la kiri nai ason ta dolang bon hala kethak nai thak pon vet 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 la anta donang lang. Lahai ta itum laso arong aji yut pen dah ko la kecheng duk ko. Lahelo la abang itum chingvai thupo la hanglo po de la jorong lelo lason athak tap thak pu ya jorong lelo. Lapen laso seminar itum penang alam ta chethanlo. Hala fashion designer atum abang he. Latum abang ke amar abang amen chine. Ihak atum abang ove itum abang. Pen laso amar abang kodak si pabon nai lo, nasi bi nai lo ta chine pen ayo. Laso abang ta pabon ta pon pu abang ta choi dai alam ta chethan le. Itum ke Karbi atum ke, itum ke jutang chupik lo la. Anto sok. Pil ho, itum ke ason duet mati ho. Komat abang, koso amar abang si, komat abang si chingchoi mei ma, tur mei ma, anta de. Si choi anta risomar atum ke kelok pulo. Ko risomar atum ke na along pipi amar si tur nai ma. Jo lahai anta, kaprek kaprek do ya do. Mira lilo le tur, tap tur tu le, keme kali. Ihak amar along ke la, arlosomar atum pekok along tur longle, ese leng tur longle. Jo lahai anta duet lo non seminar along penang alam klanglo, si lahai anta me itum la fashion designer atum anta johang pensi lahai ta chethan longle, la chethan bom nanglang, non la le last ko ta kali. Lahelo lamthe abang ke. Pini Karbi Jutang Asong Tirke hi. Papen nangchetongdun media reporter iji marli kadokave aphanta Karbi Jutang Asong Tirke ahin pen kachoro pilo kardom. Lasi non kevangbom ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje athepi abangke jutang lammet lapen pindeng pensi kherengji. Si jutang pulote ilitum anuttin ta chini, je ilitum non apor ahut methang ajutang kecheteng ne lapuson dolo. Ilitum jutang pulote adap kethur pen chenglok, arni kangsam an ke ilitum asontin kengkam tin sitame ilitum ajutang kecho kejun pen chenglok. Lahai ajutang puthot Karbi akhei along pachethang thu kepangcho thekji aphansi Karbi Jutang Asong pen kemang ponlo lapen lammet. Lasi lammet pulote ilitum ili khei lammet lo. Lammet le ave te ilitum akhei ke kethitang lo. Lasi lammet kave akhei abang ke kethi kereng abirta ta en-ik pusi bang nungsepo atum sitame ningje ponlo. Sitame ilitum akhei lammet ke anuttin ta chinilo, ilitum akhei lammet ke isi tune language. A-tune pensi penang an alamthe kechok. Lasi itum ahut pen ahut lote Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong atum kechihili sai, kechington setset, lapuson ta theklonglo. Lasi lahai abang ke kechingtonji kali, ilitum chington nangne. Athema ilitum Karbi akhei along asontin sitame alam aki kecham pusi damji. Ilitum langdam sinang, ilitum phu pulote iphu aphanta phu pukok, bap kephu aphanta phu pukok, hala ilitum iphu aphanta phu pukok. Kephi ta lason ta thak, lasi lason dopik la, ke-en ta lason lo. Ke-en ta piso ke-en ta le ke-en kali. A-tune pensi damji. Lasi lahai a-tune abang mo nangphi ta ilitum khei along lamki kechiur-edetji aphansi anuttin ta matha nangji. Je Nihang anat alam ta ahok alam lo, Nijang alam ta ahok alam lo, pen Biswanath alam sitame ahok alam lo. Lasi neli than, Biswanath ahut kedam ahut sitame hala dak abangke kevoi pu pupe kengkam chejor. Jor pheji ma pulote nangli hem chedamjui ma pu aphan lo. Jo lapusonsi do. Lasi lason thotsi Karbi akhei along lapuson alam chanpik. Pen ilitum lamchor ta do, alammet ta do, lasi kadokave lahai alam sitame ilitum anuttin bangphutin sitame non apor ahut matha parseksi, pine nang ningje pon nangpo, ba media along sitame chiputot tesi Karbi akhei alammet lamchong kosonsi nangkeplang ma, nangkechan ma laso aputhak anuttin ta matha parseksi bor-i nangji. Lapen thot dothulang ilitum, neli penang anat adim arjulonglo je Manduram. Manduram alam ta ahok lo Manduram ta. Nihang anat abangke Manduram si pulo ahok pu nangke supreme. Pu alam ta penang an chihili do. Sitame lahai chihili nangnelo. Karbi akhei ke kechan, alamthe kechan. Lapu anat ta Manduram ta nangkechan choklo, lapu anat ta supreme ta kechan choklo. Manduram kosonsi nangplang ma la ta isi atomo do. Karbi akhei along hacha kekan cheng ke Behempi si kekan chenglo. Lasi hala Behempi arit aram Mandu adung along athengpi athe aphansi Manduram pu. Ram alongsi kedo pusi Manduram aso athengsi ipudam. Lapu anat ahin atomo dolo. Lasi pindeng sumpot pusitame lo Karbi akhei along non pen ningkan kep aphrang ke pindeng sumpot lapu-an ilitum kephir kethak ta komsom asonlo. Rong aje sitame kecheng ahut ke penang anat adim ke pindeng sumpot kechetangte ta do, kave ta do, lasi non apor ke pindeng sumpot tame chan. Lasi ilitum choro nai je Karbi akhei aphan asontin sitame Songsari Cho Arnam atumsi Karbi akhei aphan pindeng sumpot pen chenglok, jutang jubat lammet lamchong ta Arnam si Karbi akhei aphan hako ahut nangpi pu aphurkimo Karbi akhei along do. Laso ajoine si ilitum non pusitame lun tomo sitame Karbi akhei atum ke lun thektheret abang ave. Je Karbi akhei along Rangsina Sarpo ajoine pen Karbi akhei atum lunsepo lunsepi dopik. Pen lahai lunsepo lunsepi atum la konane school kedun pu dak kali pu amethang hem along pen sitame kethek son. Lasi non apor ahut ilitum Karbi akhei asontin jutang jubat lammet lamchong pindeng sumpot ansose pachan nai je Karbi akhei pirthe along Karbi akhei ta isi khei kangthim pu kepaman thekji aphansi bangso havar Riso Nimso Rong Aje sitame non kimi ponlo. Si halabangso arong aje ahut abangphutin o kimi pen chenglok sarpo do-an ta cherap chetusi ingsamjin pen pachun pon thekji aphansi nelitum Karbi Jutang Asong Phiripi ahin pen kachiningri lapen kachoro pisi pini nanglitum aphan nangpha lamthe neli lapu-an sere bicheng kardom. Sir. Aphrangsi akero piparpiklo. Itum Karbi Jutang Asong Tiripi Amei pen kachingvai ateng pen pini nangtum aphan nangtum methang asai hem along nangtum press media aphan, electronic media, kaprek media do-an atum aphan kero pilo nangtum chupha tem bek lang apot. Lasi pini itum dak methang asai hem along nangtum aphan kachupha lamthe ke akaprek kali. Itum kachupha lamthe abang ke lahelo, non kevangji Chiti achiklo pen mo There achiklo kecheng an itum an la 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedoponpo. Lasi penang abang ke ingdeng 33 lo. Si aningkanvang ason ta thaksi bangso festival, bangso non Chiti 28 pen niphli an bangso festival kedoponpo havar tin along Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan. Tap ma kedo Karbi mate itum la Tiripi Amei pen havar keseng adim an so festival non kedoponpo lasi. Sitame ilong longni abang ke non labangso achiklo angbong kedodi ta doji. Tame non an abang ke long 32 ahavar abang ke non labangso Chiti achiklo labangso arong aje doponpo. Lasi labangso arong aje aputhak kepachethang anparta me nelitum Tiripi Amei ahoi pen sitame isi ahirjume kepidunji. Mate hadak Tirikam Amei atum ahavar tin along sitame Tirikam Amei atum keklem kedam kachepaduk pen chenglok, Havar Amei atum keklem kedam kachepaduk pen chenglok. Non abangke pini an ke non nithom si dolo, rong aje dopo, alangtum keklem kedam chepadukpiklo, non nithom angbong atum ansosi keklem kedam pen labangso rong aje mesen pen kepachun ponji aphan, labangso ahirjume nelitum Tiripi Amei sitame nangsi kematha, sita atum aphan labangso social media pen nangtum aphan dak pi pen itum hirjume kechipi dunji aphan sita atum aphan phaponlo. Lasi non itum labangso a press conference along itum non chetong, itum meiphu kehai sir Kumsing Bey, lapen itum meiphu akhai sir Kamsing Ingti, lapen itum organizing secretary akhai Bhuban Tokbi, lapen itum literature secretary akhai Daniel Bey, lapen akhai Suren Hanse office secretary, lapen Rohila Rongpipi, itum finance secretary, lapen pu Kaphui Teronpi, labangke itum la weaving a department rat samchom a chairman. Lasi lahelo nelitum nangtum aphan kepachini, lasi labangso a festival kaikai ason athak pining sitame mesen pen kepachun pon thekji aphan Arnam angno ahirjume hangpilo, lapen labangso a festival along ahavar tin along sitame riso ejang atum chitodunpet pen, lapen rong asar, rup asar atum, klengdun kleng sarpo, sarpo atum, duhi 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 ejang, lunsepo lunsepi atum an sitame methang ajutang lo, methang khei ajutang lo, bangso khei ajutang rengver nangji pu labangso aning pen mesen pen ahavar tin arong tin ariso ejang Karbi atum sitame chitodunpetpo pusi itum ningthelo. Lapen halabangso a festival along akaprek asai langno abang avelo pusi itum, avedetpo pusi itum mathalo. Asai langno mane lason itum jutang apharman terti itum methang khei nim rakom jutang jubat porom puthi alamthe si itum dak chethanpo. Sitame laso ahut ajahak budam te itum society along ajahak atum abangke methang khei jutang aphan pangveve itum po festival aphanta man pidunde, activities akaprek kaprek kecho kejun order do kechephalang ahut ta dodo. Ta jatsen lahai sam kavedetji aphansi nelitum pini labangso media pen kadokave Karbi Anglong arat atum kachingki kangtung. Lasi lalo, kadokave alamthe aputhak mo itum president si thanponpo, lasi nelitum non neli ke akongchun abang alangli meiphu lo, nelitum labangso committee ke non chiklo jon sirkep lo nelitum labangso central committee kacharipon. Lasi non nelitum committee pen non labangso Havar Amei kachari keklem pon abangke kechengsi aphong lo. Lasi la chiklo jon throk, throksi angbong sitame nelitum penang jutang pen kacherap lo, akam nelitum song nang klem, akam an penang klemponlo, to program aputhak pechunponlo, isi hini a program dengponlo, lapen nelitum methang KCS pen kemangpon isi hini akitap sitame tumi itum ingpupon. Itum Karbi Pindeng Ahi Amar labangso akitap sitame tumi itum dak Central Extended Amei along itum akehai Sir Chandra Singh Kro lapen akehai Sir Bidya Sing Rongpi, alanglitum, itum advisor atum aphan meeting chehangsi labangso alothui Karbi Pindeng Ahi Amar sitame tumi ingpuponlo, sitame nangtum nangpachethang pipontha, dak kadokave pe amar ahi kadokave dak graph anta dolo, kosonsi kethak nangji ma lapen amang itum Karbi atum amang. Lahenlo ahok ahok amang lo. Laso abang atum tame dak isi ke ka-preserve lo, isi ke ako angse itum pachethang thu, laso apharman si itum la kechengsi apong KCS abang keklempon asai lo, latum KCS Tiripi Amei along itum weaving a department do atumsi klemponlo. Laso athaksi Lojir pu akitap tame nelitum keselam pon do, lasi penap si ingpuji. Lasi nelitum labangso a festival aphrang aphrang nelitum la Pindeng pe amar pen nelitum isi Lojir Lokimo magazine nelitum la kadokave chiklo jon throk throksi angbong keklem kedam pipima asai an aputhak a report isi laso akitap tame nelitum penap ingpuponpo. Isi hini keklem pon do, lasi tame yang anu abang itum festival aphrang ingpupon do. Lasi mo festival aphrang api isi ingpupon ke asam na nangchophaponpo. Lasi kaprek alamthe nelihin pen than damlo, lasi la long 32 abangke nangtum kadokave chinta po, dak Diphu ke dopo Lumbajong. Anke pining akimi dolang hala Dhansiri, non abangke Dhansiri adim abangke Dhansiri Chingri Amei, Havar Amei do, labangke hadak adim ta Dikrong. Oh, Dikrong. Lason thaksi Borjan ta dopo hu, Bokajan block of hill along. Lasonsi pu Nihang Dhansiri, hadak Balipathar, Jakrajan, Arnam Langpiha, Deopani, Nilip Dopo Sarthe Tokbi arong ason thaksi Duarbagori lapu. Kadokave pu-an abangke 29 pen chenglappo. Pen ason thaksi pu West pen ason thaklo kaike bibi ara demand. Lapen Biswanath, Karbi Anglong angtan Biswanath along abangke niphai there pho pen throk throksi ansi doji pusi neli paklang athe adap abang isi ni. Phre, phre. Oh, phre chiklo. Here October ni. Lasi ason thaksi Meghalaya pen elong longni nongkhom abangke ela non puja ahut abang abangke uledetpo puja aphi si nangkokpo. Seta Karbi Anglong pen an abangke dolappo. Pen akimi ke penang longni lo dak Nagaon Kandali along. Kandali along tame non 28 pen 30 ke dak tame rong arje dopo lasi. Penang ke akimi ke havar amei kedopon cheng ke la Nagaon along pen dak Dhansiri Chingri havar amei longni abangke akimi lo. Lasi la kadokave nangtum along tin nangtum media atum nangtum methang a-network do. Laso network ateng pen nangtum havar tin along sitame nangtum labangso langdun pen nangtum media pen sitame nangtum ajutang pangtang pon aphan, nangtum festival pamesen aphan ma nangtum pen sitame isi mesen a-publicity longpo pusi labangso amei kepha alamthe pen chenglo, kadokave alamthe ni pin pen asi thanlo, lasi non abangke laso amei phu pen ajoksi puthot.